transforma. Acho que está o meu lábio e não transforma a mulher. Depois nós fizemos o mesmo. Está a ser em São Miguel sem dar chuva. Uma marca das. Sunt Mica Slavița, 4 godine sunt člen i imam okolo 100 medalji. Pogledam je del na medalji, to mi se prvi mjesta i imam 2 osvojeni pehari koji su samo moji. Ima ćemo verdi sadike da kam uštrojiće katar vide, da kam 5 medalje će kam što na prevare. Dhe e kena trenerin shumë të mirë, dhe në ashtëram bukët, dhe në shokët kam mua vetë. Kuka ke uqime deca të mali nozi da vidjet sportisti, me qëta uqime od njih mnogo dobro da uqime, kako da se uqime, bez nikakve podelbi, po nikakve.